חלילה וחלילה ווען ס'איז עפעס נישט קיין גוטע זאכן פאר מענטשן, פילט יעדער איינער און לעבט אז ס'איז פונעם אייבערשטן. ביי א ברכה פארגעסט מען זיך, אה, ס'פארט, די ברכה פארט, אה, ער פארגעסט, זאגט ער, ראה אנכי נותן לפניכם היום, איך געב דאס, און ס'איז א ברכה אויכעט, וויסן איך, חלילה די אייבערשטער זאל אפהיטן ביי א קללה פילט זיך יעדער איינער ס'איז פונעם אייבערשטן פון אייבערשטן, זאלסט וויסן ביי פארקערט אויך צו די אייבערשטער, און ממילא דאנק אים, לעב מיט דעם, לעב מיט דעם, יעדער איינער ווייסט. עס איז דא אזא דא אזא ווארט פון ווילנער גאון, זאגט די גמרא זאגט במערבא כנץ ואיצה, וואס האט מען געפרעגט צו מצא צו מוצא, צו מצא אישה מצא טוב, צו מוצא אני ממהר מצא אישה, זאגט דער ווילנער גאון טבע הדברים ביי יעדע זאך, כשאדם טוב לו, ווען ס'איז אים גוט, אומר טוב לי רק בתחילה, אין אנהויב זאגט ער ס'איז גוט, גייט אריבער אפאר חדשים, יא ס'איז א אלטע מעשה, ס'איז נישט גוט, אבער אלטע מעשה, מצא. אבער ווען ס'איז נישט גוט שרייט ער די גאנצע צייט צום ביטער, דאס איז מוצא, לשון הווה, מוצא אני ממרמרת אישה. אזוי זאגט די ווילנא גאון, מצא, ביי א גוטע זאך, ס'איז געווען, מצא, ער פארגעסט זיך, ער זאגט אריין אנכי נותן לפניכם ברכה, יעצט געבט ער דיר די ברכה, מיר זענען יעצט צו דאנקען, כסדר צו דאנקען, נישט אויפהערן צו דאנקען. נישט די אמרי חיים אמאל ארויף געגאנגען איינער האט אריינגעקומען צום אמרי חיים פאר ביזנעס דארף עפעס א ביזנעס ער וויל א ברכה און ער האט צוגעזאגט קיין אמרי חיים רבי אויב די ביזנעס איז מצליח געב איך פאר די ישיבה ער האט געדארפט דעמאלטס בויען די בנין געב איך פאר די ישיבה שוין דער איד האט מצליח געווען די ביזנעס באותו הלילה באישון לילה איינס אזייגער ביינאכט קלאפט אים אן די אמרי חיים אין די טיר אוי רבי וואס זאגט ער איך בין געקומען איך דארף די געלט, האסט מצליח געווען היינט וויאזוי? זאגט ער רבי וואלט די רבי געדארפט קומען איך וואלט מארגן ארויף קומען צום רבין, זאגט ער היינט ביינאכט איז דאס רווחים מארגן איז דאס שוין קרן, און מארגן איז שוין קיין ניתוח בבשר החי, היינט איז נאך רווחים היינט ווייסט ער נאך ער דארף באנקען מצה, פארשטייט זיך מארגן איז שוין ארום נישט נאר ביי געלט ביי יעדע זאך, יעדער איינער זעט ניסים פון אייבערשטן, דאנק! לעב מיט דעם, דער הטוב והמיטיב וועסטו וויסן כסדר, המזמור לתודה כסדר. ר' משה סאלאווייטשיק וועט מסביר זיין, די גמרא זאגט אין ברכות ל ה, אז די גמרא פרעגט א סתירה, שטייט לה' הארץ ומלואה, אין א אנדערע פסוק שטייט והארץ נתן לבני אדם, וואס ענטפערט די גמרא? באקאנט, כאן קודם ברכה כאן לאחר ברכה, פארן ברכה לה' הארץ ומלואה, נאכן ברכה, ער זאגט אזוי גייט עס, כאן קודם ברכה, פאר איינער איז מצליח, צו ס'איז אין די ביזנעס, צו וואס ס'איז, שטייט לה' הארץ ומלואה, פותח צו דער. לאחר ברכה, האט עס זיין אדם, ס'איז שוין ביי אים, ס'איז שוין מקרב, שוין אויס רווחים, פארשטייסט? ער האט זיך פארגעסן. זאגט די תורה, אנכי נותן לפניכם היום כסדר כסדר, כסדר לעבן מיטן אייבערשטן. זאגט ער דארטן, זאגט א, די וועלט זאגט א חכם, וואס איז חכם ראשי תיבות, חכם, חצי כוס מלאה, קוקן אויפן פילע האלבע גלאז, ס'איז חכם. טא וויפיל איז גימטריא כוס? 86. וויפיל איז די האלב פון 86? 43. דא 43 ווערטער אין מזמור לתודה. און ס'איז דא 43 פסוקים אין די מזמור ק ז הודו לה' כי טוב. אויך 43 פסוקים. זאגט ער, דאס איז חצי כוס מלאה, פארטיף זיך דא אין דעם חצי כוס, וועסטו זאגן די מזמור לתודה ווי ס'דארף זיין. נאר גם זו לטובה גם איז אויך 43, אז דו וועסט וויסן אז דאס איז לטובה, שוין וויסן גם זו די ליידיגע האלב גלאז איז אויך לטובה. פארשטייסט? גם זו לטובה. וועסט זיך מתבונן זיין גוט אז די אין 43 איז די מזמור לתודה, שוין פארשטיין דאס אויכעט. אין ירושלים פלעגט מען זאגן אז ווער האט דיר בכלל באשטעטיגט אז האסט אזא גרויסע גלאז ווי דו זאגסט איז א האלבע גלאז פיל, אפשר האסטו א קליינע גלאז צו אנגעפאקט? ווער האט דיר ווער די מאכער זאגט א פילע האלבע גלעזל, ווער זאגט דיר בכלל האסט אזא גרויסע גלאז? האסט באשטעטיגט האסט פילע האלבע גלעזל, אפשר האסטו א קליינע גלאז און ס'איז אנגעפאקט? על כל פנים ארום און ארום, וויסן שטענדיג אנכי נותן לפניכם היום ברכה, און לעבן מיט דעם און דאנקען דעם אייבערשטן אין יעדן מצב וויסן ס'איז פון בורא עולם. ווי האט ער געזאגט דארטן ר' בערל טויבער, זי זאגט אז אז מ'נעמט א ריזן בילד, א גרויסע בילד, גרויסע בילד, א גרויסע בילד, צוטיילט אויף 10,000 שטיקלעך, מ'גיבט יעדן איינעם א שטיקל, יעדן איינעם א שטיקעלע, א גרויסע בילד, גיבט א גרויסע picture, גיבט יעדן איינעם א שטיקל, און וויבאלד ס'איז א קליינע שטיקל קען מען נישט וויסן וואס דאס איז, ווען ס'איז א גרעסערע שטיקל קענסטו וויסן צו ס'איז פון א טיש, צו פון א קלאץ, צו פון א, אבער אז ס'איז אזוי קליין קענסטו נישט וויסן וואס דאס איז. איז געווען א ראובן מיט א שמעון. ראובן האט געקריגן א שיינע, אוי, אזוי שיין מציאה, און שמעון האט געקריגן א שווארצע, שווארץ. שמעון איז געווען צעבראכן, האט געקריגן א שווארץ. האט ראובן אים אנגעהויבן צו מחזק צו זיין, ער זיך אן ס'איז שווארץ אבער ס'איז גלאנצעדיג, ווייסטו דער עולם קען די חיזוקים, ווי האט ער אים צוזאגט ביי דיר אויף שמחת, ער זאגט שוין ער האט אים מחזק געווען, מחזק געווען, שוין. אבער שפעטער מ'האט מצרף געווען די אלע 10,000 שטיקלעך, מ'האט געמאכט פון דעם איינס, האט מען געזען אז ראובן'ס, וואס איז ראובן'ס געווען אזא שיינע, ביי ראובן געווען שיינע, איז געווען א בילד ווי דער מלך שפאצירט אין גארטן, אין די אין גינה, איז ראובן'ס איז געווען א חלק פון די גינה, דערפאר איז געווען אזוי שיין. שמעון זוכט זיין חלק, די שווארצע, ער זעט נישט ווי איז דאס, ביז איינער האט אים געזאגט, קוק גוט אריין, דאס איז די פינטעלע אויג פונעם מלך! יבוא יום און דו זען דיינע שווארצע פינטלעך, דו ביסט אין דעם מלך, דו ביסט די בבת עינו ביסטו. דעמאלטס האט שמעון געדארפט מחזק זיין ראובן'ען, מחזק זיין, דו ביסט די גארטן ביסטו. אזוי א בחור זעט און לערנט זיך, ס'דאווענט זיך אלץ גוט, אבער אסאך מאל קומט אזעלכע שווארצע מינוטן און ער פארשטייט נישט אז דו ביסטו די בבת עינו ביסטו דארטן. בבת עינו פונעם מלך ביסטו דארטן דעמאלטס. דא קומען זיי גייט אזוי אביסעלע רעיונות אויס לפניכם היום. בבת עינו פונעם מלך. יא, ער לעבט עס מיט די אמונה, מיטן אמונה אין בורא עולם. דא א ווארט פון רבי'ן פון לובלין, נישט מאריך זיין אבער איז דא א ווארט פון רבי'ן לובלין די וואך לא תעשון כן לה' אלוקיכם, דאס מסביר זיין, מקדים זיין, ס'איז דא נאך א מעשה, באקאנט מעשה, רבי ר' מיילעך מיטן רבי ר' זישע, ווען זיי זענען געווען אין גלות האט מען זיי איינגעזעצט אין א תפיסה, אריינגעלייגט אין א תפיסה, האט זיי אריינגעלייגט אין א תפיסה, וואס דער תפיסה איז געווען דארטן, ווי מען האט זיי אריינגעלייגט איז געווען די אביד פון די כיסא, וואס כיסא? אין די כיסא געווען, די אביד איז געווען דארטן, רבי ר' מיילעך האט געוויינט, האט רבי זישע געפרעגט וואס וויינסטו? זאגט וואס הייסט וואס איך וויין, איך קען נישט זאגן קיין אידיש ווארט, איך קען נישט לערנען, איך קען נישט דאווענען, וויין איך? וויין. האט רבי מיילעך, רבי ר' זישע אים געזאגט, אבער ווער האט אונז דא אריינגעלייגט? ווער האט אונז דא געלייגט? דער אייבערשטער האט אונז געלייגט, יא? איז ממילא דער אייבערשטער האט געמאכט פאר אונז יעצט אז אונז זאל מען נישט לערנען. ס'איז א מצוה. איז די זעלבע מצוה וואס איז דא שטענדיג צו לערנען און דאווענען, האט דער רבונו של עולם יעצט געמאכט א מצוה אז מען זאל נישט לערנען. א מצוה, דער רבונו של עולם מאכט אזא מצוה נישט לערנען, ס'איז א מצוה נדירה. א מצוה נדירה, פונקט פדיון פטר חמור מאכט מען מיט מוזיק, מיט שפרינגען, מען דארף אנהייבן צו טאנצן. ס'איז א מצוה! וואס איז א מצוה? א מצוה נישט לערנען? בקיצור רבי מיילעך און רבי ר' זישע האבן אנגעהויבן צו טאנצן ארום דעם כיסא. א מצוה נדירה, אנגעהויבן צו טאנצן, און דער שומר האט דארטן אריינגעקומען, וואס איז די טאנצעריי? נישט געענטפערט, געשפרינגען. א מצוה יעצט, א מצוה, א מצוה נישט צו לערנען. א מצוה נישט צו שפרינגען. געשפרינגט. די שומר פרעגט וואס זיי טוהן, זיי האבן נישט געענטפערט. אה, זיי האבן געזאגט, ער האט געזאגט די כיסא ביי זיך משמח, האט ער גענומען עפעס ארויסגעפליקט אינדרויסן. אביסל אכטונג אין דא מיט די מעשה, איך האב געטראכט צוויי מאל פאר מען דערציילט אזא מעשה, ווייל די בחורים זאלן באלד מאכן די מצוה נדירה און אים צו טאנצן אויפן נישט לערנען, נישט דאווענען. זיי זעהן רבי ר' מיילעך דארף קודם וויי טון אז מען לערנט נישט דאווענען, שפעטער קען מען טאנצן ארום און ארום. אבער וואס מיין איך צו זאגן אין אנדערע ווארט? דער רבי פון לובלין זאגט די וואך לא תעשון כן לה' אלוקיכם, די ס'טאר נישט זיין דיין עבודה קיין, וואס הייסט קיין? רחמנא ליינען וויאזוי דער מראה יחזקאל ברענגט אים אראפ, דער מראה יחזקאל ברענגט אראפ דעם רבי'ן פון לובלין, ער זאגט אזוי, הנה יש בני אדם שיש להם איזה הנהגה טובה, כגון להתענות שני וחמישי, פאסטן שני וחמישי, או ללמוד חי פרקים משניות בכל יום, ומעולם מעולם לא שינו את תפקידו להתבטל מנהגו, און אזוי דארף זיין, האט ער קביעות. א קביעות שוין. אבער והנה לפעמים צריך לעשות איזה דבר מצוה גדולה, כגון הכנסת אורחים או ביקור חולים וכדומה, ער דארף מאכן עפעס א הכנסת אורחים עפעס א גרויסע מצוה, ביקור חולים, ואם ירצה לעסוק אזי יתבטל מהנהגה ההיא, אז איך וועל יעצט מאכן די ביקור חולים ווער איך בטל פון די הנהגה פון יענע הנהגה. הנה, ואז יאמר ליבו, איך אשנה את מנהגי הטובים ולכך וכך שנים מעולם לא ביטלתי הנהגה זו, קיינמאל נישט מבטל געווען, ווי קען איך יעצט? הנה בוודאי זאגט זאלסטו וויסן האיש הזה בחושך הולך, ואינו עושה המצוות כלל בשביל כבוד קונו, רק בשביל עצמו, ער מאכט עס נאר פאר זיך, בשביל להתפאר בלבבו והנהגה, ווייל שאם היה עושה בשביל לעשות נחת רוח לפניו יתברך שמו, הלא צריך להשכיל לשית עצה שכל פעולותיו יהיו באופן שיהיה נחת רוח, ווי יעצט איז דער נחת רוח פון רבונו של עולם מיט די ביקור חולים, און וואס איז מיט די הכנסת אורחים? ער זאגט פונקט ווי כמו די מסיבה מילי דעלמא, מתחילה די סוחרים פלעגן פארן אין לייפציג, ואחר כך כשאיחל יריד ווין אין ווינע הניחו הנהגתם ונסעו לווין אנגעהויבן צו פארן קיין ווין און ואחר כך כשראו שהסחורה בלייפציג טובה יותר חזרו לנסוע ללייפציג פארוואס לייפציג ווין לייפציג וואס איז די פשט והיינו משום שרואים על התכלית שאינה הנסיעה די תכלית איז נישט די נסיעה רק הרווח הבא אחר כך איז קען זיין לייפציג קען זיין ווין די עיקר די תכלית זאגט ער די תכלית איז אין א אידן איז לעשות נחת רוח לבורא.